Ama hin asei in, anu toh Pathen lenggam a dinga kapedoh nau hin, ama hin akipah behseh jengin, taona man jouvin kakipah e atin, hiche nao chu adong in, ataona chu tuni chan gei hin kamit a akilang jing jengin, hijeh chun nao Mangneo jong damsel a hung lhun toh kilhonin, kei jong tuni hin kakipana seichim jeng theilou, chomma chomlam tah a ichan chu kasei ding tin, min a kasei jing lal, kasei vang ngaidam un te, keima phat chan chu tan. Kakipah in ka u houlimna bana chun chomcha kabol nom khat aum jeh chun kahung dingdoh ahin, thildang kasei lou ding ahi. Kaloinu le kachate ni toh tu jingkah a, jan hi a chu thilsoh ho chu apetpet na hin gal ding ham katiu le. Ahung pension chan gei hin hiti hin, kipana hi kasei khel louva le tam behseh louvin kahe in. Hijongle Pathen in hinkho eipe lhonin tuni hin kalunggel tah hin ama koma jong hin kasei pon, ahivang kalungthim a kakigel ahin. 2025 February tarik 24 nikho le khun kum 30 kichen kal kum 30 ding ding ahin. Maicham sem ding, kiloi gol chang kou ding, Pathen koma kipa thu sei ding ti hi, keima in kana lunggel ahin, hinlah tuni hi hiche hi aguilhung jou tapon, phamo kasa lheh jengin, ahung kikhom ho jouse hin, ama hinkho thusim hi ihet soh kei diu hin, kei sang sanga he jong itam diu ahin, mi dammo, mi veise ahin, ahinkho hin damna hi anei behseh pon. Ahi dehset in ahung pension jou 2020 ahin ahung pension in. A pension ni apat hin aha dam in ahung dammo in. Hiti chun, mun tina hin akijan in hospital mun chom chom a hin kapui uvin, phai a kium sunga jong hin chena lou hi um behseh lou ahin. Ahivang hin, ipi ti ham doctor ho hin anatna hi aseipeh nom lou ham, ahilou le ipi ti ham chu kahe ti pon, phanante kiti jiji ahin. A-oi sung ho, agilpi ho, ahilou le a kidney ho kiti ho hi, hita chu kijan kijan de ahi jeh in, 22 ni a hin houin kai ding hin kakihu hon, kei jong jingkah hin kathoudoh in, ale ama chu alal in, athou jong athou ngap tapon, bathroom langa kaga che in, kaga kisutheng in, kahung a le ama hi lupna noi a hin ana kilha in. Chuchun lupna hi ana kituh in, akaldoh got na hile, lupna chu atuh vang chun adingdoh jou pon, athu jiji in, hiti chun akaldoh jou pon, atha chu pum ngai in angai jeng tan, achang chun ipi ham akaldoh jou tapon, chuphat in kei jong katija val jeng in, tahi, kakaidoh a, chouki chung khat ngai katousah ahin, najun suh am katil hi nge tin, chahi jun kathahsah. Athah jou a hi, cha kadonsah ahin, bread ni toh hin, Ensure hi kahelpi a kadonsah ahin, chahin adon chai in, adon vang chun achang in a support ding umlou le chun ading thei pon, cha jong chu don thei pon, anung phu jeng in, chahi kakhut lang khat a hi, chahi katuh a, kakhut lang khat a hi, spoon chu kala a kanehsah tho ahin. Genthei tah chun aneh chai in, aneh chai jou hin, nalup nom tam katil hi nge atin, kalupsah khu hichea alup ma pat na chu khu hetalou. Jan hi athi ni chan geiya chu kihoupi theilouva um ahitan, ni li ni nga tabang hitia chu hinkho man ahin, akihoupi jongle, ajah a, asei theilou ham jong kahepon, amit jong aphe pon, chuteng le, thu isei vang chun ipi nasei ham ti chu umlou ahitan, hita chu thinglung jam a khu kijam jeng ahin, alon ni jong chu kihe chom pon, ajouva sopi hon asei banga chu, ipi jongle, hospital hi mun chom khat beh akiche be le ti chu kagel u ahin. Agam tua ka nao Mangneo chun asei jin, ipi jong le ka hoti in pulut popo vin ken boipi tange atin. Ama condition chu ivet le ka hoti lung ding chi ahi tapon. Ka dot dot khun hinkho mang tan. Ipi jong le, ka hoti lom lom chu kilhung hih jong le. Koima beh hin pote, eima ilungdam na ding beh hin ka kiti uvin ahile. Tulai tah hin gari dei banga che thei lou jeh chun doctor ho, CMO pa le loi ho, doctor hon jong eikhohsah lheh jeng uvin ambulance jong chu eihin tol lut peh tauvin. Ahivang chu line ka lah le le uva le, chena thei dinmun ahi lou jeh chun kiphat lam aumin kana che tapouvin. Jan hi dunga chu lampi hung kihon a chena thei ahile, che dinga chu ka kigot kit u ahin. Ahinla ka kigot vang u chun ama hi ahung bei masa jo tan ana kipui thei tapon, chi chu atu chunga nidang in dammona ana nei jong le tu chunga adammona hichi chu ahin. Doctor a ka po chun, test ima bol uvin kidney function test, liver function ham test tamtah hi abol a le abona hi atoh khah soh kei ahi tin. Ahi ti dammo vang hin. Mem. Ajinei pha nu jong alhing tan. Hung jinei u hen lang hile, hoiya nachensah a, hoiya nagisah a, kin hoilai a naman got ham, ahi tin, hiti chun eidonbut in. Ahung kipei the thu jengin, naote ho toh hin, insah ding thu chu, ahung kigongin. Ahile sum nanei nam iti jong leng, sum jong chu anei ahi deh pon, lou khat sunsun kanei u hi, kum ning 2004-5 langa chu kalou u hi kana tun uva, hiche ka in u hi kana sah hon ahin. Aseh chan gei hi kakinah hon nalai ahin, in kisah hi kadeimo in. Ahile tukum a chu lou hi kitung kit, hiche a chu in sah ding hi hung khu the thu in. Ahile aban sum chu hoiya nakilah nam kati le, ipatdoh popo le lampi pi um nante tin. Alung hi alen lheh jengin. Ahivang hin kei dingin hah kasah in alunglih hi, naji nacha dingin ahah e kati ji ahin kasei bang chun. Ahi ti dingin ahe nam kahepon, akhu the thu jengin. Apa neo pa, Pa Thanglal te ho jong hi tat le tat louvin phone abol in. Abanin, achapa Thanggogin, kahung kihoudoh kit in le, Thanggogin ho jong aphone apon, Lalboi aphone jing jing. Alungthim a hi kino, kino jing ahin. Ahung kithola popo le, khat aphone ding, abol chai le khat aphone kit ding. Ita chu phone chu. Achai chai na mon jong athei da lou. Di, di, uai tan. Aha bol behseh jingin. Tuhin anatoh ban ho jong hi. Hiti hin ol deh duh in adalhah in. Kagel a hile. Ipi ham ama hin eisugenthei nom dan ham, ahile ei engbol u ham, ahile eison u ham, eitahsan ham chu kahepon. Hiti hin atoh ban khai ho hi phone bel bul hin eidalhah pen ahile kalungkham in, ong ho jouse hin neitaopi jing diu hi kakinem in, kachate ho hi, iti kachang a hi kakhoukhah ding ham ti hi kangaito ji le hahsa kasah jin. Inia bon chate ivetsui jou louva, ikhoukhah jou louva ahile, mi khat seh seh in iti cha hi kikhoukhah jou ding ham katin, kaleiset mihem hinan kagel ji teng le hin. Kakisong lal mama jing jin, hijongle, deilou um pen tah hinkho a dinga, title ngailou pen tah le meithai chaga kiti hi koima chu adei a chang vang aumpon achang ho jong hi. Hiti hin avang sese chunga chu ti ding ham ahilouleh avang phapha chang masa ti ding ham hi nikho khat le vang chun kiche kichang soh kei ahin. Tuni hin kagel phah lou laitah le kangaito phah lou hel laitah hin hitabang hinkho hi keiho nucha chunga hin ahung mo lhun jengin ahile iti kakithodoh diu ham ti hi kagel teng le insunga hin ama khel ding jong um thei pon ipi ham lunggel, thil neocha cha ho ibol ding jongle ama panga hi kikhai bep bep nalai ahin, eima changa decision jong kila theilou, eima changa imacha jong kibol theilou ahin, hiti hin, king lou hela phu lou helou ti tabang hin, hitabang hi ahung lhung tan ahile, ipi ham ilunggel a chun aman anatohna ho ahilouleh, Kuki Gospel Voice a najaona ho jong asei sei jin eivang kamelchih jou ji tabon jan lah chu lamkai ho jong kitong ahin. Hitia chu lunggel hi imacha ana kihet jou hiti ding hi kihe nang le ima jouse hi kisuhtop ding ahin. kiging jinga um ding ahi, atin. Nikho khat le kithi ding ahi, meithai jidan jong nakijil ngai je, ti ho po hi asei jin, athi ding hi akihet masat tabang jong akilou leu jengin. Tuni hin, ipi ham, kahung nervous thimin, kahung dindoh chun, kasei masat ding jong kahin kisei thei tapon, tuni a eingailu a hung sopi u le nao ho, pi le pu, nu le pa te ho jouse, amasapen a chu kahin sei ding ahin, ipi ham, kalung hi amo jen jun in ahile, kasei ding ho jong kahin kisei thei tapon ahile, neingailutna ho hi kakipah mama jing uvin tuni in jong. Jan hi athi ni in jong Central Church Kangpokpi ten jong nasatah in eiboipi uvin, hospital chan gei jong eipui uvin, eipuilut uvin, midang hospital a alutna hile OPD a lut masa a, chuteng le ticket ala hita chu lut hin, ahivangin keiho chu direct in ICU a eipuilut uvin, hichea chun eijan uvin. Cha hihen lang bu le me hijongle eithah uvin, hitichun jan jongle hospital sunga chun pam langa tamtah tah in eitopi jiuvin, nurse ho ahang hang jing jiuvin, nangho hi mi natam behseh uve eiti ti jiuvin. Ahivang eingailu ho chu kavet ji tengle, kakipah mama jengin, min ingailu a hunga ilutsah lou jong chu iti thei dam kati le. Ale ni ni in lut in eiti kit jin nurse nu chun ama sei jong chu din. Kahung kit uvin jani in condolence service eimanpi uvin, kahung uvin Central Church Sapormeina te in reception eina bol kit uvin kagel phalou hel hel in, ngailutna neitah in eina bol uvin ahile, kamitlhi sosah ding hi kanom pon, neibolna ho le neingailutna ho hi sang behseh jengin ahile, tuni hin kei jong Pathen koma kataovin, mitlhi long lou hel a kipa thu joh hi sei ding hi kanom e ti chu kaga sei hintin, hiche lai muna 1995 a golvah kana bol nikho hon chun, la khat hi kana sa lhonin. La thahbu a, kinepna gam kagel chim poi ti khu kana sa lhonin. Ken jong cha hin ama koma hin kana seiyin. Hiche la hi eini a dinga hi isah khomna masapen ahin, hiche hi sumil theilou ahin. Athi nu kha kha hin hiche hi, nang nathi masat le nalungphunga ken kahin sah ding. Kei kathi masat le nang nahin sah ding ahi kati le, henge atin. Hichun tuni hin kangaito le, hiche la sah ding jong hi hahsa kasah in, kasa ngam pon, hijongle ama koma kana kitepna ahin, tuni hin kachate ho toh hiche la chu phat sot lheh jongle mipi hon neina hethem uvin lang, hiche la chu kahin sahdoh nom uve, apa lhahna tabangin. Ti chu kahin sahdoh nom in, chate ho chu hung uvin lang. Kinepna gam kagel chim poi, leilung lonna kalam. Hinlai lungdon meipi noiya, pel tange kana gam. Leilung lonna mitlhi hul ding kana ni khomang tante. Pakai me, bukal kapalan, omang tahen leiset hi. Calvary kangai loupi pen, van gam kon ahung e. Kachen chu a-ong kalaga, alang in kon damlo. Leilung lonna mitlhi hul ding kana ni chu gama. Leilung nam, na mitlhi hul ding, ka na ni kho mang tante. Pakai me, mukai ka ngalal, o mang tahen ei sin hi. Keiho phat chu chan tante, ka kipah e. Abanin, tunia a u talou, ka u Paojangam ajol agol ho, ahung ho jouse, chapang hijongle, KC hijongle, numei vang hilou ding ahin. Phat abana hinla ding ho ikino thei ta diu jong kinep ahin. Tuni jong thuboi loboi um jingin, tuhin KBC office langa hon phat hin lauvin tin ahung kichai le. Office hi ihung galjam uva pet hin office thum ihong doh tauvin ahile, Moreh hin, Kanggui hin, Tuibong hin ahile, mi hi office a secretary hi assembly a isei bang uva chu, hitia hi secretary ho hi kikhalmet mut jing ding. Abang le Moreh, abang le Tuibong, abang le Kanggui tia hi natoh ding kiti jeh jal chun, kei jong Tuibong a kana um u ahin, ahile kum audit ding ahung nai tah phat na office Kanggui langa laiya hiche Kanggui Bahkai ti ding tan tin Chassad gei a hupha hi lang hi hop khat ahi. Chule Moreh lang a pat a, kan dalhah chu hin chomkhat jouvin nilhah langa ICU a akipolut tai kiti kit in, ajing chun kache kit in. Ahile athumna kache kitna ahin, jingkah bu neilou lai kahin, pung 9 makhai pung 10 ti vel lah khat ahi hin. Keiho office lang phat nin pi dungjui chu keiho hung kijong kivui lhah kit ding kiti. Kei a kona finance section KBC office a kona kadin hin tin. Office minin pon khat kakhu nom uvin. Hichun, hi kakhu jou jou le President pun ama kona houlimna ahin chepi kit ding hin tin. Ka staff ho chu. Kei kahung dingdoh hi gelkhel pou hitin. Tua chu finance pu chu KBC pumpi a dinga ama chu hung dingdoh ahin. Kei kahung dingdohna hi ahi a le, aman ahin seitan, KBC hi gal hung um tah jeh in office mun thum a hung kihong tan, temporary Kangpokpi ahin. Atumin hitichun kanei khom jiuvin, hitihin kahung kimangcha chauvin ahi ahile, tuna Amonlimpa hi achengkhom lah a dinga ahan pen jong ahin, chuteng le ipi ham, ama hinkho a hitia chu vetton tah a hinkho amu a angsunga hi hinkho mang peh chu kahiuvin. Hijeh hin tuni hin gelphah le helpeh hijongle aman tahsa damlouna a kona aleiset hinkho alhin tah jeh in, achengkhom fellowship ho a dingin thomhao um kasa lheh jeng uvin. Chuti ahi jeh chun tuni hin, hiche fellowship a mopo khat hina dol a chu, ama hi fellowship min a hi pon khat beh khu ding ti hi ka ngaito khat ahi jeh a chu, ka hung dingdoh a, hiche kin chu kan lah ahi ti hi ka ga seidoh nom in. Pau Pathen loupina dingin convention i kiloikhom nau President hina in convention thalheng in nabonchauvin salam kahin bol in ahi. Tampi kasei lou ding ahi. Tuni a eimu liamsan pau ama hi, kei dinga chu kaloi ngaitah khat chu ahin. Chule ka schoolmate kiti le school hung kai khom, class 10 a hung tou khom, hung kimangcha khom kahi lhon e. Kum tampi chu ahipon, kum ni kum thum tabang chu ka um lhon in, ahin ama hin mun chom langa hung kichon phat chun, mun chom chom a chun school chu kikai in, ahinla ama hi eiho kiloikhomna Kuki Baptist Convention Pathen lenggam na kitohna hin ama hi kei sanga alut masa ahin, hijongle thakhat na pension kahi lhon in keini hi. Kum khat sunga thakhat na pension kahi lhon in, ahin ka pension jou nung lhon hin Pastor Committee, Ordination Committee ahin kum khat tabang kahung pang khom lhon in. Ahin ama jong hi injouvin insung mite hon jong ahin seiyuvin, ama jong hi straightforward khat ahi. Jangkei a thusei ahi. Chule kei jong hi mi lungtong jangkei a sei khat kahi. Keini kakisuhtona lhon a chun loite ho phabep khat in alep thola hin sei ho chu jangkei a kakholhah ji hon le koima theida vang chu kahi lhon tho ahi. Koima ni theinom behseh lhon lou ahi. Hijeh chun ken kaseiyin, kaloi ho koma chun, vacha kah ma che, guphal kichoi a chepa khun, asai le chang khu alen dih behseh le vacha ten atheida ahi. Gamleng a chepa meichang jong khu alen dih behseh le gamsa hon atheinom lou ahi. Hijeh chun nakihet them diu ahi ti chu kana sei ji lhon in. Hitabanga chu judon sane ahilou vai le, hitabanga Pathen helou ho dinga vang chu thi ni le hin kaka thei ahi. Tunin eimu liamsan pau vang hi ahile, ikhut ibeh uva, Pathen koma kipa thu isei diuvin kanom jon ahi. Chukit le, hiche chungchon a chun, kei insunga jong chun, kanu ahin, kapa ahin, kapa neo ahin, amaho changa bei ni chun, ka inkote koma kasei. Eiman, Pathen lenggam na akitohna a, thina in a akiche teng le, kalou ding kiti a, Pathen koma kipa thu seiya, Pathen in hinkho eikoipeh u. Chule aman eikoudoh nau chunga, eihon ikapi diu chu dihlou ding ahi tia, mi kilhem a, ka insunga kanu kapa, ka insung mi thi ni a, kaji kacha kasopi ka u kanaovin, Pathen helou ho banga insunga hi abembem a naka diu khatcha kaphal lou ahi tia hi kana kasah lou ahi. Hitia chu kanu athi in jong kasopi ka u kanaote ho hi, ama hi damun a che che lou vang chu Pathen thu ahi. Ahivangin Christian insung hin sem, eiho jouse ihinkho kho inu uva hin, ama athi ni a hi ikap lou diu ahi. Pathen koma alamjan na ding joh a itao diu ahi tia chu ka insung mite hi khatcha kakasah lou ahi. Kei jong chu ka force thim in, ahung kap kap chu mipi kikhen jou nung teng thingpum le neh diu ahi kana ti ahi. Kapa thi nin jong hiti chun kaseiyin, koima chu kakasah poi. Ahin, alung ahung kipohdoh ding kon vang chun, alhahna a naka thei u ahi katin kakasah in. Ahin lamlhung a vang, lamlhung lhung kei a vang koima akap amau na um thei lou diu ahi. Ahi chu keiho chu, jasan javom toh kicheng, Meitei kol Hindu ho toh kicheng ahi. Hia chu, amaho vetjui thei dinga, eiho insungin, athilong ikapi uva lhan lang ijut lou diu ahi tia hi kana kha ahi. Hichun ka inkoten, ka jite, ka chate ho, ka insung mite hon Pathen na chakhat khu tong hile, i bep ati terem tia khu, ichan ham khat a chu kihoulimna chu kinei ahi, insunga kidaina jong kinei ahi. Ahin tunia kasei nom chun, kei dinga ka golpa ahin, ka tohkhompi lhacha na ka tohkhompi ahin, kimkhat dinga acha hintin, kimkhat dinga apu hintin, hijongle ama hi Pathen lhacha ahin, injouva asei masan asei bang chun, koimacha jong suboi lou hela, tuna angailut changin i um u ahi. Hiche Pathen loupina ahi. Hichun, tunin insung mite ho jong neocha tilkhouna khat kaga sei nomin. Hichu ahile, Isaiah themgaopa chun, agamsunga meithai chaga ho henga hitihin Isaiah koma ana phonsah chu ipi asei em ti ahile, nasempa chu najipa ahi ti ahi. Nasempa chu najipa ahi tin. Tunin kasopinu Kimbem ahin, chule chate ho cheng henga eisempau chu eiho dinga ipu ipau, chule meithaite dinga aji ahin, chagate dinga apa ahi ti chu isuhmil lou diuvin katem nomin ahi. Hiche kilhon chun tunia hi, ken tunia eidalhau Reverend Paojangam hi, aman convention sunga na ahin tohna ahin, tu phat kum ni sung kahseh ahivangin, hiche a, as a president khat hina a, hiche a kahung umna sunga hin, pension kache khompi ho ahin, chule tua tong nalai ho ahin, pute pate ho hi oltah kinungvet ahile, ama hi tunia kaseidoh nom chu, hoilai mun hijongle atohna mun a hin, Pakai le nangho angsunga kasei nom chu, ama hi accountability kiti khat chu anei ahi. Hia chu ama hi mipha ahin, hichun Pathen in ama jong hitobanga adalhah insung mite ho hi Pathen a konin lungmonna le chamna napeu hen ti chu, ken tunia hi convention ikiloikhomnau va kona chu, tohkhompi khat hina a jong, hichana chu lungmonna le lhamonna thu chomcha kahin sei hihen lang, kei le ka insung mite in jong kangailutnau vetsahna in, hiche pon lhap khat hi kahin khu nom uvin, nam pon khat hin, hiche hi kahin khu jou jou le kei jong keima phat hichan chu hintin, mihem hina a seikhel, seival um jongle Pakai minin kingaidam u hite. Tunia Pakai lenggam a tohkhompi Reverend Pu in aleiset hinkho akikhelna, leiset hinkho dalha a, tu le tu 21st century a vannoiya thusei minthang pen a ihet u Doctor Billy Graham kathi ni tengle athi nei tilou ding address kikhel kahi ati bang chun tuni hin kanaopa address kikhel nia a, u le nao ngailutna jal a hung ho jouse pension board minin salam kahin peuve. Tuni hin pension board mina kadin hijongle, kanao khat ahina dol a hin kakiloikhomnau chungchang thu jong themcha khat kaseidoh nomin. Amasapen in aneo jat lang thu chu kaha hepon. Kanaonu jal chun insung khat kahung hitauvin ahile, ama hin 9, 10 nang koma kasim ding ahi ti ka in a hung pansa in, class 9, 10 chu in a hin kana simsah uvin. Hichea chun ken ama kakithopi ham, aman kei kithopi ham ti chu alang alanga chu kakithotona lhon a chu plus ahi cheh cheh. 9, 10 asim vang chun, hostel a chun warden, sun a school kai, jingkah nilhah le boarding a um chapang ho chu ama kavetsuisah kit. Ken mi chom nang goi leng lo kapeh ding hi ahi, ahivanga chu ama chu keiin ka in a free a kanehsah, kavah a school kakaisahna ga chu ama chun, ama lekha sim toh, loi ho vetsui toh, chapang ho vetsui toh chun akop mi ahin. Chule chun tuni hin akham kham a officer na kai ta, ijat ham khat jong chu ilah uva jong hin aum. Ami vang seida tang kating. Ama in hitobanga chu ka school bolna Sapormeina school mun a chun hichan gei chun na natong e ti chu khatna kasei nom in. Agunchu lheh jengin, apontho lheh jengin, atom ngai lheh jengin. Hiche hi ipi a kon ahi tadem o ti kangaito jing laiyin, hilai khoa hin school chapang ho insung mi khat hi thina ana um kha tan, hijeh chun kaga vil in, avil a kachena chun, hiche amauvin ahin kajan gei a kahile, kanu le kapa chu jingkah khovah masangin, pung 3 vel khun anupa lhonin ahung thou lhonin, lupna kachom chom a kilum ahi vang chun taona amang lhonin, chate dinga lunglut tah a taona lhon chu kajan kahile, o, hiche kanaopa Ngangam in alekha simna lunglut tah a sim hi anu le apa tao jeh hinte ti hi mun tamtah a jong message a kapehsa khat chu hi ahi. Hijeh chun ahile, school chu Sapormeina ten crusade program kahin gong uvin, school program chu akichai tan, school chapang ho koma chun kasei hin, kei hin mi apenthah lou hi khohsahna chu ana nei na khat jeh chun kasei tan. Tu chunga hi school session kichai jongle, Christmas kon hijongle, crusade na jao nom ho chu, kei hin free a, an ima kanehsah ding, ima jouse free a kapeh ding ahi, ti chun kana seiyin kahile, hiche kanaopa hi crusade a chun apangin, ahung pengthah in, kakipah lheh jengin, Hallelujah, Pathen kathangvah uvin insung miten. Hiche chu alhagao hinkhoa pengthahna aneina chu ama a kona akihol hijongle, alampi khat bol a kana pan chu tuni hin, pension board min a kadin hijongle, kanaopa le keimani kikah a, achunga kalunglhaina khat, abana kasei be nom kit khat chu hi ahi. Chule, hiche school phat lai hin, ama hi anatohna lam lam a tom ngai tah pontho tah ana pang jin. Kavava le sports ima um jin, school min a school dang toh kichepna ima um ahi tengle, aloi ho mi mu ama le, ama ji dan dan le lunghan ji dan dan chu aji jang ngam pon. School min phat ding toh ana dei mama jeng ji a, ama hi tom pan mama kit jeng khat chu hi ahi. Chuva chun, hiche chung chun chun, Sapormeina Missionary Conference ahung um tan ahile, mission natong dingin ahung kipedoh kit tan. Hallelujah, Pathen kathangvah in. Hiche ahung kipedoh jou nung hin, Reverend Jangthong in KBC Mission Secretary apoh lai ahin, ama in chuva chun, BA kachai tengle, aban BD kasim ding ahi ti hin, BD simna ding hi, BA final abol a kona hi form alah lhon a, gamtin mun thum mun li try abol lhon ahile, Serampore a dinga chu, graduate chu apass popo le che theina ding dinmun chu ana um tai. BA hung kiphong tan ahile, newspaper result a hin ama hi amin ajao tapon, afail tai. Apon alheh jengin ama jong, Moreh a kam lhon hita hin, chupetna chu Moreh School, Calvin Mission School chu ama jong hin, nakithopi nge ta, ka u chalanga chu kakitho lhon in. Ahile, he u, iti ka, college result gaveng kate. Hiche newspaper a ka fail hi kakitahsan poi tin. College a result gavet na le, college a result kithot pa jong chu afail kit. Ahung lhun chun apon alheh jengin, ni sagi an ngol taona mangin. Hiche chu ken jong ama kona lesson nasatah kamu khat chu hi. Ni sagi an ngol taona mangin. Chuva chun, marksheet ho hi college a lhung tai ti hi mihon asei tai. He u, ching kating. Ipi mong mong ka fail, ka iti kigel a le ka subject chu ka fail na ding jong kahepoi. Ni sagi an ngol a tao jouvin, bahar a ding neipen, Motbung a ka result kakilah inge tin, ken jong bahar a ding chu kapen, kasol tan kahile. Aman ahung lhun a report chu, kipah tah in ahung lhungin, clerk pa Lalsat chun, koma chun, ipi a subject a ka fail ham, Ka marksheet neipen kati le, kati angam. Khat a college result nanthotna uva la na fail in, tua hi na pass in hi u, eitin marksheet na chun. Hiche phat chun kalung ahangin. Nida hi u. Mo na kalunghan na ka kati le. Hilou chu u ve tang iti. Ka marksheet chu kana pass e ti jot na. Chuchu mi koma kasei kit chu. Ka naopa in ni sagi jan an ngol taona neipa Pathen natoh hinte kati khat chu hi ahi. Ama chungchang a kasei doh jing khat chu hi ahi. Abana hin sub, hitabanga chu Moreh a kam lhona chuti result aso phat chun, aman school a kon chun, taona nei man tin, tunin a kache a ina kona, BD sima kache ding hitai atin, a u khat hina chun taona kana man tin. Chuin, South Korea MTh jil a che ding chun kei jong ama, themkhat chu ka chu ga kisei be. Serampore a um a Bible ana sim lai. Final ahi ding kum hin kei jong hin, form nin la pi nang nin thot pin katin. Aman form hin thot na, form chu ka fill up ka thot na kahe le. Kei jong akum a chu BD sim kana che doh khai. Che BD ka sim doh thei na, ka naopa hi um hi le ka che lou ding ti khat hi. Hiche lai thil neo cha hi vang a chu aphat a ngaichat khat chu asubulhit dem lou hi thei lou. Dinmun khat chu ana hi in, che jong chu ka sei nom khat che. Ahile, tabang chun South Korea ti a ding kon jong hin, Serampore a chun ahung kinga pa in, availhahna taona jong chu kana mang pha in, ka kipana tah khat chu hi ahi. Chule atohna lam lam hi, ajou a, asei masa na sei bang gunchu tah le, tom ngai tah na tong in. Mission na ahin tong in, mission secretary jong ahin tong in, amasang chun mission supervisor jong ahin, KBC a pontho tah in na ana tong in. Chutah le hiti chun Pathen lungset in, kum le la hung chen, hung pension tan, a pension nung in, ajou a president pu na sei bang in, KBC a Ordination Committee Chairman ahung hi in. Cha jong hin, ajou a kisei bang in ama hi, mi tom ngai khat le, apanna dihtah a pang khat ahi jeh chun, ipi ham khat, certificate ham, ipi ham khat ahile, min asei nam khat alhahsam that ho chu, hichu kibol thei pon tia pangdet lheh khat chu ana hi ti chu. Ama chungchang a, naote khat in adol a, keima ni kikah jong chu tunia kasei doh lou le sei thei lou ding dinmun khat ahi tah jeh a chu themkhat kahin sei doh thu hi ahin. Leiset mihem hi. Leiset a hung pengdoh mihem hi ahinkho chomcha bou hi. Anina in kalungmon kadalhah peh nahiuve. Kalungmon kapeh nahiuve. Kapeh hin vannoi mi peh bang ahipoi. Nalung donsah u, kijong kichai u. Pathen a thu phattheiboh hen. Tunin chapa, Pakai le gam a tohkhompi, Reverend Paojangam hi. Achungchang hi tampi kasei nom e, ahinla phat aum tapon. Ken jong atom thei lam a kahin sei ding tan tin. Ama hi Kuki Gospel Voice Team ahung jao pat na hi. 1982 a hung jao pat ahin. 1984 ahin Mizoram a Aizawl mun a audio cassette recording kana bol uvin. Aman Guitar Dream Rhythm abol ahin. Kachapa Hemang in electric guitar lead abol in. Paotinlen Doungel aman drum akhen in. Hichea chun Mizoram a lasa minthang Lalsangzuali holoi ahung uvin, eichuti vet uvin. Kidang eisa lheh jeng uvin. Auto van a recording kabol ahi. Hitabang a hi ama hi team sunga jong pontho tah, sinthei umtah mihem khat chu ahi. Chule personal a jong eingailut ahi. Ken jong kangailut. Tuni hin kagel le, ama jong team ngailu khat ahi. Tukum January 14 a chun Kuki Gospel Voice Golden Jubilee kamang uvin, Motbung a kei in mun a kum 50 lhinna. Hichea jong chu damlou ahitai. Adammo sasa chunga kin ahung toh. Tunin chu hi kalungmit in ahung lang. Kom thom kasa lheh e. Kei jong hatlou kahitan. Tuna hi kahung lou le, kei jong kahinkhoa kalungdam lou ding ahi jeh a chu kiha bol tah a kahung ahi. Chule team member hon kagel uvin, cha hi kimchet hijongle hin, team min a iche teitei diu ahi ti chu kagel uvin. Hijeh chun mi ijat kahung kisukhom uva, kahung kalson u ahi. Kuki Gospel Voice hi inam thalheng uva, vahchoi la sa muntina kalson chu kahitauve. North East tilouva jong, Asia sunga jong ana kalson kahitauvin. Namdang te eihetnau hiche Pathen vahchoi la lama, hiche a kona namdang ten kidang tah a eipachatnau, eihetnau khat chu ahi. Tunin ama hi khom thom kasa lheh jeng. Adamlou jeng a jong, Pathen ahung vahchoi nalai, Jubilee a pat ahung lah thei nalai ho kagel le, kidang jong kasan. Chule kei jeh jong tunia ama lhadoh thei dinga kahung pan thei jeh in, team ho jouse kapan thei jeh un jong kakipah in, Pathen kathangvah e. Insung mite ho, ajo a kahin simdoh bangin, tunin adang igel diu aum tapoi. Pathen thu imu bang uva, mihem a kona hung pengdoh mihem a hinkho chomcha bou hi. Koimacha hinsot da kim deh poi. Pathen in ipen uva pat a ihinkho atepsa ahi. Hijeh chun ama jong hi dam ding le muntina kijen a dam ding ta chu. Ahinla Pathen agonsa ateppi ahi a chu dam jou talou. Mihem hi tabang chu kihi. Nei jou mana jong mihem hi kidam sot ding ahipon, Pathen atep khat chu um ji ahi. Hichu chu alhin teng le, hoilai kijen jongle kidam lou ahi. Tuma jep ma chun phone kabol in, hoiya na um tam kati le, tun Kangpokpi a kahung doh tai, ati. Chang chun kahat jou tahih beh, ati. Ahile kakigel a chu nikhat beh che ding kati le, hoilai lai a kei jong dammo kamathah le, kakiman kanei da hita. Tunin team jousen kangailu, aman jong eingailu. Hijeh chun atahsa seh seh, alhagao um tahih jongle, atahsa seh seh jongle, hung lhat khompi lou ding chu kanop lou. Kiha bol tah a kahung e. Pathen kathangvah e. Angam hi lekha ahin sim a pat na, agunchuna phatah a kana hetpeh tai. Alungtup hi kakiphatseh pon, kei tabang. Agel khat chu molso teitei mihem ahi. Hichun kapachat lheh jeng, tunin alungdamsa chung hijongle, atoh phat nau hi pachatna sangtah kapen ahi. Tuang vai chung Diamond Jubilee a chu la kasah khom u. Tuni hin team ho jong kathom hao lheh jeng uve. Hijeh chun kahung lou diu jong kanop lou. Hijeh chun program committee ho, insung mite hon phat neihin peh u le, nachung uva Pakai min kipa thu kaphong e. Pakai Jesu amatah in lungmon kapeh nahiuve. Kapeh hi vannoi mi peh bang ahipon, nalung donsah u. Kei jong kicha hon ti bang. Tunin insung mite, Pakai jal in lungmon kipeh u hite. Ama hi achena ding dol a che ahitan. Nikho khat le nang le kei jong iche thotho diu ahi. Gal le tol lai toh itoh. Ama phat pha Pathen ape a. Aphat cha Pathen akilah a ti lunglhai u tin. Pathen a lungmon kipe u te ti hi. Team ho jousen insung mite kalhamon nau hi. Pathen a thu phattheiboh ahi. Ama kangailut nau jal in. Tangval a jong thil kilou min tin. Team in jong. Tuna kisen ding kihi ta jeh ahi. Kum khat na katum nom uvin, hiche team hon, hiche kin kin bol in tin, aban le member ho a kona jong, ape nom um jong le hin pe uvin tin, chujou teng le ama kalhah nau, bahchoi la khat kan sah diu ahin, hia chu mipi te hon, ahi na ngai thim un lang. Keihon nang kino tah a kan bol ding man tin, keihon kasei bang, kasei nom tamtah. Ahivanga phat um tel. Hichen chu Pathen loupina dinga kasei doh tante. La kasah jou teng kin Pathen koma taona khat kan nei ding chu kaphat chaina u tan. Na kiloikhompi chu ngailutna jal a pon kan thilpeh u hin, nang lungmong tah in Pakai koma chol un lang. Insung mite lungmong kipeh u te. Thil kibol jouse aboncha ngailutna jal a ti jel doh. Hiche hung kichai teng le siho hung sam dingin temna kahin nei. Pathen koma taona nei nge. Loupi tunu Emmanuel vana um ka Pathen. Namin thangvah in um hen. Namin choisang in um ding hen. Tunin nachona nachapu ahinkho nangman nala tan. Nangma koma choldo dingin nakoudoh tan. Hijongle Pakai tuni hin, adalhah insung mite le houbung mite, atohkhompi teng, nangin lhagao a lungmonna neipe a, nangma kakilungmon theina diuvin, nalungmonpeh chu kalungthim cheh uva lhagao in hin sei kit ding kataovin. East Haokip Organization, alangkhat a jong HPC, Haokip People Council, Saikul Block minin tunin ngailut umtah Reverend Paojangam in eidalhahna chung uva alungdamsa up ding le vuidohna kin a dinga ngailut jal a hung kalsong ho jouse, insung mi thalheng in nabonchauvin kangailutna jana salam kahin peuvin ahi. Three in one speech kahin kilah ding ahin, amasapen chu hile isei bang uvin insung kiloikhomna President pu le Secretary pu hi gal le tol inei jiuvin, vanggamla um ahi jiuvin, amun a um hon nganseuvin, Joint Secretary khat hina chu ken jong insung mite kiloikhomna mina hitabanga thina dinmun toh ka upa chule insung mite ho jouse hi insung mi in jong lunghempina thuthot kahin phongdoh in, chule hiche ipi jeh a hitabang lom a hi kipuna ham iti ahile, insung min apohnatna jong chu chu um ahin, insung kiloikhomna uvin jong Saikul gamkai a dingin one of the largest family te chu akihin ahi. Gamla gamthing tampi aumin ahinla, jon thei ding thing, avompil thei ding aum behpoi kitite insung chu akihin, khutjunga simthei jat jong akilhing jou pon, Pakai a jachang, thaonu chang, Reverend hin themjilna lampanga mi lah a hetthei dinga hung kitungdoh, doctor chan gei simdoh henlang, medical line a henlang, ipi hijongle akilhahsam dan chu hichan chu kihi. Hiti hijeh chun tunia tahsa lam le lhagao lama hetthei tah a kinei insung mi, isopi pau, ka upa hi insung kiloikhomna in jong aki-it mama jengin, kinei thei hitama henlang, ahiloule thilbol theina kinei tama henlang, anatna ho jong kisudam henlang, ahinkho hi kisaosah nalai le ti chu kei keu hilouva ibonchang keiuva kikhom jousen jong agel ding katahsan in. Hihenlang hijongle chulai a imu dungjuiuvin, akijanna list tampi akijih lha jong imu uvin, 12 jen ahin. Achunga pa hi lunglhai um kasah mama jengin. Pathen in akouna a kitup tah a hinkho manga, lhaitet golseh phatah chu sehchai a inlam jon ahitah jeh in Pathen ithangvah uvin ahi. Anina in, Kuki Gospel Artist Association, KUGA tia kihe president khat hina in jong phat chomcha kahin la nom kit in, inam sung uva dinga Pathen vahchoina lasahna kiloikhom Kuki Gospel Voice Team jong kangailutna jana sangtah kahin pen, ipa le member ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin. Amahon jong tunia alung iupau lomtah a member khat hina a ahung up hi kilom kasah in Pathen kathangvah in ahi. Hiche bang chun kei jong vahchoi lasa kiloikhomna president khat hina in tunin ka upa jong hi Pathen vahchoi lasa mi khat hina in kahom tho in ka-it uve ti chu kahin phondoh nom ahi. Alolhinna ipi ham tia ahile, vahchoi lasa hinkho aman toh kilhonin, achanu Joujam jong, kachanu jong Pathen vahchoi lasa a nam mipite hetthei a jong aumdohna hi alolhing mong mong e ti hi ka u chunga hin kaphongdoh nom in ahi. Hiti hijeh chun ama hi vahchoi lasa hon jong kahom thouvin ka-it uve. Vahchoi lasa maimai jong hilouvin, aman lut dan le aloupina chu ipi ham ti kit ahile, Pathen thu jong sei a, Pathen vahchoi lasa jong hi hi, mi kikhat tah khat chu hi. Tulai phat che dungjuiyin, vahchoi la jong, la jong sa a, chule Pathen thu jong sei kimangcha kop chu, mi phachompi jong chu ahung um tai. Hiche ho lah chun ama jong hi, kidang tah ahilou le, kikhat tah ho lah chu khat ahi ti jong chu kaphondoh nom e. Athumna chun keima mimal in jong, tahsa le lhagao a, ucha kingailutna, mi upa hina a, eivetkol a pan eilahna jong hi tunin alung chunga kaseidoh nom in. Kum 2005, Care Force Ministry England a kache dingin jong, eikithangatpi, eikitaipi dan dan le, chule eitilkhouna, eitaopina o kasumil naipon ahi. Hitichun phat le nikho chen, ama Langol a KBC Centre Church Pastor ahi sungin jong, lhagao lam thua khoukhahna in, ka inneipi toh keini jong chanvo eineipe lhonin, hitichun amopohna houbung sunga chun phat nomtah in jong kana mangkhom uvin, houbung sunga chanvo eineisah te ho jong kasumil pon. Hiti jeh chun, hitobanga eingailu upa khat in eidalhah kei dingin jong, kapenpi banga kagel, ka upan eidalhah hi kathomhao lheh jengin, hihen lang hijongle, a-ong hom lai, eihuhbingpi thei u kei kahin, ka unu hin, chate hin, angailu chengcheng, a-ong hom lai huhdoh thei Pakai Jesu in eijeh uvin Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Ka upa um laiya, ka unu hin chate ho jousen jong, Pathen a dinga, nabonchauva kilungkhat tah a pan nalah u chu, ama umlou nunga jong, lhadah lou hela, lhasam lou hela pan nalah jom jing diu chu, ama lunglhaina jong hiding ahi, Pathen lunglhaina jong hiding ahi, ti kageldoh toh kilhonin, nabonchauva tilkhouna hiche chun kahin nei nomin, dongkheh a, lhasetah le, vangse kisah tah a iumna mun tenga jong Pathen in na kidang tah atong ji ti jong hi Bible a imu toh kilhonin, tahsan lal lou hela, ama banga ichenau phat lhin kahsea, lhasam lou hela, pan la dingin jong kahin temuvin ahi. Kangailutna, vetsah nau, pon hap khat cha hijongle kahin khu nomuvin, insung mi kiloikhom mina phat kahin lona, hichan chu tante, kakipah e. Tuin local houbung hintin ahung kichai tengle KBC Gambih number 19 phat ana pe kit u hite. Achaina lam hung hita jin, sot tah tah sei ding jong chu, ingailua mipi ho, khotom tah in, amasapen in tuni phat pha eipeh pa Pathen kathangvah in, chule hitia ja dinga lom, haosa henlang, chong le hou lamkai jongle, ahung kikhom ho jouse, u le nao, tuni ngailutna jal a hung kikhom ho jouse chunga kipa thu kahin phongin, akhonei houbung hina jal in, nangho jouse kalimnau chibai kahin bol nahi. Le, ahilou kakipana thu ho, kaphon ding dol ho chu, khonung tengle, kisurohna ma jongle, chamkim talou ding ahi. Hiti chun, hichea hin, aman jong, lungchamkim tah a, hospital a um pen henlang, hoilai a um pen jongle, alungthim a agel chu ipi ham tile houin chu ahi. Houin hi itobang tam, houin hi chan gei dinmun tam ti hi alungthehna pen chu ahin, ahinla tu hi ni hin keiho in kasuroh jou tapouvin, suroh jou tahiu jongleng, ama khohsahna le Pathen eipuihoina jal in nikhat tengle sudoh a um ding jong chu kakinepnau khat chu ahi. Hute kei toh Senapati Hospital chan kaga thah u chu ahin, ajing athai langa chu kho ana het bep ma, hoilai muna ka um ham ti chu ahin. Hichan gei chu alhun ji vang chun gim ding tam tan agim pon, gari ana kitoldoh in, kapi jong hangsan kasah lheh jengin, ngailutna neitah a sin chu, agari tolboi ji jongle, Hiche chun ajui, ajui in hoilai mun a che jongle, muntin gamtin a achena jong ajui dan a jong chu um nan tin, eivang alhangpi a hi aman ahin sin ahin, hichan gei ahin boipi hi kapi a dingin lungna chim um intin, kapu jong lunglhai inte ti hi kasei nom ahin, chujongle tuni nikho hin ama a dinga achaina hitoh kilhon in khosung miten kangailu e ti vetsahna in jong thil neo khat kahin pe nom uvin, chujongle insung mite a konin jong pon khat kahin khu nom uvin, kanu neovin hin choi intin, khosung mite le houbung mite jouse chunga pan alahna kakipah uve ti chu achaina pen a kahin sei nom intin, keima phat chan chu tante. Insung bepa phat. Kipa thuseina bepa kiti in program ahi. Kei le Reverend Paojangam ka upa hi, kahung kibe kal hon hi 2019-20 chu hin lai, ahi bep nalai in. Haokip Veng a Central Church a posting ahung hi lai chun. Be in hin man in, kei le ka loinu hi. Hiche chu wedding anniversary, Silver Jubilee na manna program a dinga chu in man hon hin, hiche chu amasapen hin bepa a in mat kal a program kanei nau chu. Chu 2020 hin kahet khel uva le. 2021 chun Langol a akichon kit tan. Langol a chun chate lolhinna maicham asem kit hon in. Hiche a chun kakimang khom kit uvin, hiche chu events ani na hi in. Tuchung hi events hi athum channa hin, aman eidalhahna chung uva hin. Ahinla, bepa hina jal a chu kahung dindoh meimei hin. Na a kei jong kahin pung 12 a chu kahung lhun bep ahin. Shillong a pat a kahin del ahin. Kachapa milaipa toh. Amin a bepa kahung din ahin, practical a bepa natoh jouse ana tong chu, Pa Thanghou, ama hin, ama chunga kakipana kahin phong in ahi. Thu tam sei ding jong aumpon, tulai hi program khat, ipi program hile, kichenna hihen lang, kilhahna hihen lang, thi le man chung hihen lang hijongle, igel khoh lou a, ahile, kikalsong doh lou hi. Ingailut mong mong program ahilou a le, kache lou a hithei lou ahi tina akinei lou a le, kilha lou hi program ahi. Ajeh chu, tulai mi jouse kiboi cheh in, phat pehdoh ngai teitei. Iche le chun sum lut teitei kit hi. Ahinla, mi jousen hin bol jou hijongle tunia hilai a hung jouse hin, kabepa Reverend Paojangam hi nangailu dihchan uve, nangailu mong mong uve ti kamu chet jeh in, nachung cheh uva bepa hina jal in kakipah in, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Tunin ken kasei ding aum be pon, kabepa thusim jong print program a chun ajao tan, chule amasanga hung houlim ho jong asei soh tauvin. Tuni nahung lhah nau hi inchen sunga dingin aman atam mama in, kalesah jou hoi u ahipon, hijongle Pathen in nathilpha bolnau, nami ngailutnau chu phattheina boh cheh tauhen ti hi bepa hina jal a kahin sei in tin, abana kasei be nom chu, ngailut ankong ahung kisem in, tunia hung kalsong jouse, an ne louva koimacha ikile lou diu, ankong isokhom soh kei diu ahi ti hi tepna le hetsahna kahin nei kit in tin, bepa hina jal a. Tun akichaina in, bepa hina jal hitalouvin, Vakan khomite, ahiloule Vakan VA in jong, Pu Paojangam hi kangailu uve ti vetsahna in, pon khat kahin khu nom uvin. Khosung mi um ho, houbung mi, khosung mi um ho sese, kahe kamu soh pon, aum nom uleh, hung ding uvin lang, Kelvin le Thithem in hichu, hin khuan in tin, hiche chu, imacha hipon, ngailut vetsahna ahi ti chu chomlam a kahin sei in tin, keima phat ichan chu tahen, kakipah e. Tuni kin gong a dinga houlimna phat hichan chu ana hitan tin, phatte ho hi ahung geisang thim tan hijongle, ngailutna jal a ina tou hijeh in, ichung cheh uva kipa thu isei uvin ahi. Tuhin Reverend Paojangam Haokip lungdamsa lhahdohna le vuilimna phat hi Pakai lhachapu Reverend S. Vaiphei, Pastor, KBC Gambih number 19, aman, phat mun achaina chana hin kilah ta dingin phat napeuve. Kipa umin, tuni in Pakai lhachapu Reverend Paojangam Haokip lhahdohna kina, ama kinchaina, leiset a dinga kinchaina kina hung jao sopi ho jouse, houbung mite ahin, tohkhompi Pakai lhacha ho ahin, chuteng le jaumtah pensioner ho ahin, chuteng le president pa ahin, ahung kikhom mipi ho jouse jong achung uva kipa thu kaseiyin, Gambih thalheng, houbung thalheng in Pakai Jesu Christa minin kangailutna salam kahin peuve. Tou vang chu ahah lheh jengin, pung 11 na, 11 masanga patna tuchan geiya atou ho jouse chunga jong kipa thu kasei. Mi chu itam lheh jeng uvin, abonchan akeh khat lang hi achedoh tan. Amaho jong kin ukhoh a che uvin tin, Pastor pa hin ipi thu asei ji dem ti hi kangaito in, a ministry abol lai in thu tamtah asei ding ahin, kei a dingin jong kitilkhouna um tahtah, ikihoulimpi Gambih number 1 Nu Lamlen kapoh lai in ama jong chomkhat chu Gambih number 1 pastor ahung hi in, hiche jong chun houbung hung vil ho teng jongle akikimuto khom jin, ahinlah tuni hin alunggel a chu pung khat na nahoulim chai poupou le, tuni hin Pathen thu kisei hen kati. Tuhin sei leng, minister pa jong nangho houlim kihet lou a nei seiset kit diu. Ipi pi asei a sot tah aman ham nati kit diu ahi. Hichun sot tapou hitin na. Chomcha in kihoulimna nei utin, lhanmun lang ijot jeng diuvin Pakai minin temna kahin nei a. Pakai mitmun a mithengte thi avelel lheh jenge, atin. Ahinlah, Sapte Bible a chu vetna hile, Pakai mitmun a mithengte thi hi precious, alu lheh jenge. Pathen in thu ho jouse a dingin phatthei eiboh hen lang. Tunia kaseidoh nom chu chomcha gasei inge kating, taona iman uleh iche jeng diu ahin. Pastor pa hin aha sei pen tah, pastor hon kiha sei pen tah chu vangam thu, pengthah ding thu, kisempha uvin ti hi pastor hon kiha sei pen tah dingin katahsan in. Ken jong kaha sei pen tah hi thokit thu le pengthah thu le vangam thu ahi. Achuti ahile, tunia vangam thu seisei pa, vangam ngaina a maumau pa, vangam ana kilachoi a, vangam ana galdot pa chu vangam jona che ahitah jeh in, asei jing khopi ajot ahitah jeh in Pathen ithangvah uvin ahi. Ahile, Pakai chu ama tah a toh, vantil pipui ogin toh, sumkon gin toh hung kitho ding. Chuteng le athi ho tho masa diu, abana eiho ikikhel diu hijeh in Pathen ithangvah uvin ahi. A-o hung ging masan tin, tahsan chate, hung tauvin, ahin ti teng le, a-o ajah jeng ding, katahsan in Pathen kathangvah in ahi. A-o ajah teng le, tuni iga koina diu lhanmun a kon khun hung thoudoh intin. Ei, ipi o hitam, Hoilang um ahitam, ka umna hoilai ham, ahin ti teng le. Sumkon hung ging in tin. Hiche lang hin jon uvin. Pung i khet jiuva, houin jot tamang uva khu. Sumkon chun kimu ding ahin, vantil Pakai ogin jou teng le. Sumkon hung kimu ding, sumkon mutna lang chu jon dinga hung ding ahin. Achuti tah chule, vantil o hung ging kit in tin, vantil chun, ken kahung pui ding ahi, ati ding jeh in Pathen i thangvah uvin ahi. Chua chu asuse ding um talou ding ahin. Ama tahsa bang banga hung thou kit ding ahin. Alhagao chun atahsa hin sem thah kit in tin. Leivui in asuhsa chu, mun mang theilou, tahsa le lhagao in thou in tin. Vanlaijol a hung lengtou ding. Tua tahsan ahing nalai eiho hi mitphet kal lou a. I tahsau thithei pa hi kikhel in tin. Thithei louvin hin tom in tin. Amaho toh vanlaijol a o jouse chu i lengtou diu ahi jeh in Pathen i thangvah uvin ahi. Hiche thudol hi nahet lou diu kanom poi tin Paul in Thessalonica mite henga jotna asei ahi. Hijeh chun tunia hi kaseidoh nom chu, chate ho ahin, ka u ahin, chuteng le tunia hung kikhom ho jouse ahiuvin, i ngah jing u chu vangam ahi. Ken jong la kana sem jin, khatvei hatah a kana dammo, ka testimony jong kasei in. Eipui ding vantil ten eingah jing. Anikho bou angah u ahin, anikho alhin teng le eipui jeng diu ahi katin Pathen kathangvah in ahi. Anikho chu angah ahin, anikho chu ahung lhin phat na vantil ten Pathen angsunga dinga apui a igel diuvin Pakai minin katem nom in ahi. Hiche muna chu Jordan gal itiuvin, Kuki Gospel Voice team hon ahin sauvin, Jordan gal a chu mithengte ho toh, ache masa ho toh ikilamto diu ahi. Hiche teng chule thina um kit talou ding, tua inatnau jong hi um kit talou ding ahi jeh in Pathen i thangvah uvin ahi. Natna khat bou a hinkho iman u ahin, ken jong kapoh jinga hiche natna chu kachepi ahin, aman jong hiche natna chu gentheipi a dam ding ham tia muntin ajotpi ahin, dam talou ahi. Hiche natna jeh chun Pathen i thangvah uvin ahi. Hiche natna chun Pathen toh kimuto sah ahitah jeh in Pathen i thangvah uvin ahi. Tunia thil khat hin Pathen toh eikimuto sah theina diuva, itahsa uva hi ithi theina diuva natna khat um ahi. Hijeh chun tunin inatna ho jong hi Pathen toh eikimuto sah uva apan theina dingin inatnau jong hi athoh ji ithet diuvin Pakai minin katem nom in ahi. Insung mite ho jouse chu thudol a hi lungmon ikipeh uva, phatah a napa toh nasah khom uva, natao khom uva, nahilai sang sang uva, phajoh a chu natao khom kit uva, napa um jou lou nunga Pathen panna a natao khom uva, nasah khom kit uva, Pathen loupina naphondoh diuvin Pakai minin katem nom in ahi. Mi tamtah nahi pouvin, numei ni le pasal khat chu apan jong ahom thon tin, anun jong ahom tho ding ahi. Napan nahom tho uva, nanun nahom tho bang uva, hom tho umtah hinkho naman diuvin, chate ho, Pakai minin katem kit in ahi. Hijeh a chu, nikhat teng le ipau toh kimuto khom uva, vanlaijol a, tahsa le lhagao, ani agom a, Pathen ilamto uva, Hallelujah, isah khom uva, o anom e, iti nau nikho ahung kah in, nache dan uvin, napa geldoh jing uvin lang. Kapa hi pastor ahin, Pathen lhacha ahin, ama nung kajui teitei ding ahi, ti kigel jing uvin ti hi Pakai mina katem nom ahin. Seinom tampi kanei hijongle hichan chun Pathen thu ngau hitin, Pathen in athu eiho jouse a dingin phatthei eiboh peh hen. Ibonchan dingkhom utin. Van khopi, vantil sang ja lenna ti hi. Vo Eden khopi tha, Eden lui sanga nom sakhom utin, hiche sung chun, tu le be hon akong chu hin semtup uvin lang. Jou teng le taona iman uva. Tuni hin kachangseh a katao sangin, Pakai lhacha pu lhana in, ibonchan taona nei utin, taochai kichaina keiman kahin nei ding ahi. Pai le. Chua lhatdam changte jong cheng ding. Lunghel lungdon kana bei ta ding. Chung van khopi lhun ka ngah lal in. Vo Eden khopi tha. Eden lui sanga nom. akim talou. Pakai sem khopi thah, van khopi nomtah sunga thu. Hi leiset dalhah ding ule. Mitheng ache masang leicheng toh. Chung Pathen koma ichen khom ding. Vo Eden khopi thah. Tua chun mitheng sangja le. Van mitheng te jouse jong chute. Tua tonsot nopna kim talou. Pakai sem khopi thah ka ngai e. Pakai sem khopi thah ka ngai e. Bonchauvin insung mite a dingin taokhom in utin, taochen puma in. Amun muna, Kangpokpi muna jong janin vailhahna chu, tuni le indan muna hin, Hallelujah, Pen. Hallelujah, hatchungnung ka Pa, tintah hepa, ka kipah uve Pakai. Nei lungset nau kidang tah nangman nei chan uva, tunia na lhachapu in lam jona ahung nia Pakai, hepa. Na lhacha keima kahin, office langa kona, na lhachate ho, tohkhompi na lhachate ho. Gambih a kon. Angailu cheng houbung mite ho Pakai, hiche lai muna. Ama jal a kitohkhom thei uva, tunia vailhahna kin ho. Atohkhom thei jal a kakipatna min loupi kathangvah ahi. Na lhachana katoh lai. Katoh nau muna jong gentheina hahsatna tamtah kathoh jeh un. Hepa, ichoi u jong chu chai ahitai. O, chenmun gimun kitup lou, hepa, na lhacha kahi nauva. Thoh hamham a katoh nau jong Pakai achai ahitah jeh in kakipatna min loupi kathangvah ahi. Anatna ho jong kichai ahitan. Akholjinna jong kichai ahitai. Nat kit umlouna, genthei umlouna khopi ahin jot ahitan. Nikhat tengle na angsunga nangma loupina kadop sang uva, sopha tahsan um nabol aphai. Napa kicholona lut tan, napa phattheiboh chang tan. ti a ja thei ding ka tahsan in ka kipah in na min loupi ka thangvah in ahi. Vo Pathen, hatchungnung hepa, ka gel thupi pen. Aji ahin, achate ahin Pakai. Nangman lungmon lhamon na pen lang, nei dalhah peh u lhagao chun hepa, achate jong, aji jong ahinkho ding Pakai nangin gonpeh te dingin na khut a kahin lhangdoh in ahi. Tunin hepa, apao lou hiche lai mun a kona ka pohdoh diu ahitan. Hepa, phophao ding ahi. Nangin nasei in, meithai te a dinga ajiu a pang kahin, chaga te a dinga apao a pang kahi ti hin geldoh kit in lang. Nangma hiche insunga hin mipa hung pang in lang, chate a dingin apao hin lang, aji a dingin aji hung hi kit dingin nahen ka taopeh ahi.